yuav piav txog ntawm ib tug tub hluas uas nws nyiam plob heev, nws yeej nyiam plob puag thaum me me los lawm. Tus tub hluas ntawd mas nws lub npe hu Yim no. Ces thaum tus tub hluas ntawd thaum niam txiv yug tau nws hnub nyoog muaj yam xya yim xyoo xwb nws yeej nyiam plob heev. Peb Hmoob mas nyob pem roob mas lawv pheej nyiam plob rau qhov tias lawv nyiam zov noog da dej, nyiam nqa hneev mus zov nas hauv pob tsawb tej. Ces niag tub hluas Yim ntawd mas nws yeej txeev nyiam plob heev. Ces thaum nws me ces nws pheej mus zov noog da dej tej, ib hnub ib hnub nws pheej mus zov noog da dej tej, ib tsam yog tsaus ntuj nws mam los. Ho thaum nws hlob tiav hluas mas hnub nyoog muaj 15 16 xyoo ntawd niag tub hluas ntawd mas nws nyiam plob, nruab hnub nws kuj nyiam plob, hmo ntuj nws kuj nyiam plob, hmo ntuj zov txiv kauv tej. Ces nws pheej nyiam plob plob li ntawd tsis pab niam txiv ua teb ua noj ua haus li lus. Ces nws twb tiav hluas lawm los nws yeej tsis ua noj ua haus li, nws pheej mus plob xwb. Ces muaj ib xyoo ces nws tseem mus tham tau ib tug hluas nkauj. Lawv lub zos mas, niag tub Yim ntawd lub zos mas yog lub zos Hav Txiv Yeem. Ho niag hluas nkauj lub zos mas nyob rau nraum lub zos lawv pheej hais Tiaj Plaib. Tiaj Plaib no mas lub zos Tiaj Plaib ntawd mas nyob kiag rau ntawm lawv tog tsev tej mas yeej hav plab li hav plab xwb. Ho lub zos Hav Txiv Yeem ntawd mas nyob rau nram lawv tej qab tsib taug hauv zos tej mas yeej hav ntoo Hav Txiv Yeem lam cum nrig no thiaj Hav Txiv Yeem. Ces nws mus tseem tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu Npauj nraud na. Ces niag tus hluas nkauj nraud ces nws mus tham ces niam txiv lawv tsis paub. Ces lawv kuj xav tias cia nws tham nws mus thiab no. Ces tseem muaj ib tug tub hluas uas tuaj nraum lawv zos tuaj, lawv tseem noog hais tias, niag niam niag txiv tseem noog nws tias, es niag tub es lub npe hu ua Yim no nws yog leej twg tub? Ces lawv niam lawv txiv ntawd mas tsuas paub txog ntawm nws niam nws txiv xwb mas twb paub hais tias muaj ib tug tub mas tsis ua noj ua haus li, pheej nyiam nyiam plob mas nws yeej tsis pab niam pab txiv ua teb li. Ces niag tub hluas ntawd thiaj qhia rau niag niam niag txiv tas rau niag hluas nkauj niam nkauj txiv ntawd ces, o, niag hluas nkauj niam nkauj txiv tsis nyiam lauj. Ces niag niam nkauj txiv pheej cem cem niag tub Yim ntawd tuaj tham niag hluas nkauj ntawd. Ces nws niam nws txiv pheej cem cem tias kom txhob tuaj lawm, lawv tsis kheev yuav, rau qhov tias nws tub nkeeg heev no na. Lawv cem ntawd rau nws. Ces rau qhov tias peb Hmoob mas nyob pem roob mas niag tub Yim ntawd mas tuaj mas nws pheej sawv ntxov tsees, hnub ntawd mas sawv ntxov mas nws pheej tua ib hnub nas noog, ib tsam mas nws nqa phom mas los muab cov nas noog ci noj tas mas, ua noj tas mas, nws nyuam qhuav yog 3 moos 4 moos ntawd xwb mas nws twb tuaj rau nraum lub zos Tiaj Plaib nraum no lawm. Rau qhov tias lub zos Hav Txiv Yeem mus rau lub zos Tiaj Plaib nraud mas nws tuaj nws 2 xuab moos ntau kev thiaj tuaj txog. Ces nws tuaj txog tseem ntxov li mas mam laij mam mam plob tuaj lawm. Nws yeej tsis pab nws niam nws txiv ua teb ib hnub teb li, dej twb tsis pab nqa. Ces nws tuaj tham hluas nkauj nraud lawm. Tas peb Hmoob pem roob mas pheej muaj li xws tias tsov liab na, yog muaj ib co tsov liab mas niag tsov liab ntawd mas nws paub hais tias niag tub Yim ntawd mas nws nyiam plob heev. Mas nws nyiam plob heev mas niag tsov liab ntawd pheej nyiam nrog niag tub Yim ntawd ua ke os. Rau qhov tias nws tsis nrog niag tub Yim ua ke ces nws tsis tau nqaij noj los sis tsis tau tej yam noj na. Niag tub Yim ntawd mas nws nyiam plob mas nws tua tau nas noog tej mas nws tsis tau mus khaws xwb los niag tsov liab khaws ua ntej lawm, nws mus tsis pom ces cia li xwb. Ces nws tuaj txog tom ntug zos sab tom ntej xwb nws pom ib tug nquab, ob tug nquab tsaws saum tsob ntoo ces nws txawm nyas mus tua. Yog hom nquab ntsuab ntoo es nws pheej quaj hu hu no saum tej roob tuaj uas lub sij hawm es nquab quaj yuav los nrhiav txiv noj ntawd na. Ces nws txawm tua ib tug poob rau nrad, hauv paus ntoo sab nrad. Teg rau ces nws ntsia yeej kiv luas rau nrad lawm ntag. Ces yawg txawm ib ntim phom tas yawg txawm los khaws. Los khaws no tsis pom dab tsi li, yeej tsis pom ib yam tsiaj dab tsi li, tsuas pom ib co plaub hle hle rau hauv xwb. Ces yawg tsis paub hais tias yog tsov liab khaws lawm no ces yawg txawm los yawg txawm tuaj mus tham hluas nkauj. Ces tuaj mus tham hluas nkauj ces thaum nws hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv nws tsis nyiam yawg mas yawg tsis ua, tsis tuaj hauv zos, yawg nyob tim ntug zos tsaus ntuj xwb mas yawg mam tuaj. Ces yawg tuaj txog hauv zos ces niag hluas nkauj los, rau qhov tias yawg kuj zoo nraug thiab yeej tham ntev thiab ces hluas nkauj kuj tso tsis tau yawg tseg thiab. Ces yawg tham tham niag hluas nkauj ib ntus ces muaj ib hmo niag, ces yawg tuaj tau lig zog lauj. Ces yawg mus plob plob ces yawg khiav tau lig zog ces twb 5 moos 6 moos yawg mam tuaj tom tsev tuaj. Ces thaum qhov yawg tuaj ntawd ces muaj, yawg twb mus tau ob hnub yawg mam tuaj, ces thawj ib ob hnub ces yawg tsis tuaj lawm ces hmo ntawd yawg mam tuaj. Yawg tuaj txog tom kev na, ua cas ntawd txog ntawm ib daim qub teb, ua cas pem qaum kev puv xwm xa ntoo co cuag cas pem ho, yawg ib nyuag txhais ruam tom ntej xwb. Thaum co ntoo co ntsuag qees pem ntag mas yawg ib ce mas xawv pob qa kaw tas ho taub hau mas luaj nkaus lub tog phawv. Yawg xuas yawg tej no mas yeej tsis muaj tias yog, tsis xav tias yog nqaij li lawm no, yeej tsis paub tias yog nqaij lawm. Ces ntsiag kiag pem xwb ces ib tug me nyuam mos ab tam sim quaj tawg pleb nrees pem tuaj ntag. Ua rau yawg xav hais tias pab, cas tsam no leej twg tus me nyuam tseem quaj pem tuaj thiab ne. Ua rau yawg ntshai heev ces yawg twb tsis tau khiav, yawg nyuam qhuav xav no xwb cas tseem sim los quaj ze kiag ntawm ntug kev ntawm yawg ib sab ntag lauj. Cas yawg mloog mas puv xwm zos chwv yawg tej ceg ris no mas zoo tej miv uas nws nyob hauv tsev seej seej es lub sij hawm caij ntuj no los yus zaum tej ntug cub es nws pheej los tshiav yus na, pheej hnov, yeej hnov li ntawd ntag lauj. Ces yawg ntshai ces yawg tib sa khiav ces, o, yawg mloog mas yawg lub ceg ris mas hnyav li hnyav lauj, ces zoo ib tug es miv ywj khawm raws ntawd ntag. Ces yawg khiav ntag ces khiav khiav, yawg plhws npaum cas los yeej tsis poob li, yawg ntsia los yeej tsis pom hlo li. Ces khiav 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 mus txog ntua tom lawv ntug zos xwb ces nkag kiag los zos xwb, ua cas cia li hnov zoo sib kha lawm, zoo poob thaum twg twb tsis hnov. Ces yawg thiaj mus txog ntua ntawm hluas nkauj qhov rooj xwb, tsa kiag hluas nkauj. Ces hmo ntawd niag niam thiab txiv ho mus pw teb lawm. Ces nws thiaj mus nrog niag hluas nkauj nyob ces niag hluas nkauj tias, Cas koj khiav txog siav qheb li koj na? Ub, npauj tsis paub hais, kuv tuaj txog tom kev tod, tom daim qub teb tod ua cas hnov co co ntoo pem tuaj, ntsiag kiag xwb ua cas ib suab me nyuam mos liab tseem sim quaj kiag pem tuaj. Kuv ib ce xob saum pob qa kaw tas ho kuv ib taub mas su luaj tog phawv, kuv xuas zoo tsis zog nqaij tag nrho. Ua cas ib pliag ntshis xwb kuv twb tsis tau xav tias kuv yuav khiav no, ua cas sim ib zaug quaj kiag ntawm ntug kev ntawm kuv ib sab puv xwm los chwv kuv tej ceg ris no mas puv xwm zoo yam tej miv uas yus zaum tej ntug cub es nws seej seej los chwv yus tshiav yus tej ceg ris. Ces kuv tib sa khiav no ua cas zoo kuv lub ceg ris cia hnyav hnyav ces zoo nws cia khawm kuv ceg ris ces kuv tso teeb npaum cas tsis pom, kuv plhws npaum cas tsis poob ces khiav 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 tuaj txog ntua hauv nej ntug zos no ua cas cia lub ceg ris cia sib kha lawm, xyov nws poob li thaum twg thiab. Ub, ntshai tshaj. Ces niag hluas nkauj mas hais tias, Ob, tau ob hmo koj tsis tuaj ntawd uas muaj ib tug ntxhais nram qab zog uas nws ib tug hluas nraug tuaj tham, tsis muaj paub tias yog leej twg tuaj tham ces muaj ib plab me nyuam es nws tom tsis tau hluas nraug li es yug tau xwb ces nws tuag ces lawv cia coj tuaj faus tod na. Nws tsis muaj xeem nws cia coj tuaj faus tod. Ces yawg mam xav ces yawg mam ntshai, yawg mam paub tias ntshai yog li ntawd no. Ces hmo ntawd ces yawg nrog hluas nkauj pw ib hmos ces tag kis yawg tsis kav los mus tsev li. Ces yawg mus nyob ntawm lawv ntug zos, nyob hnub twb tawm ziab zos tas yawg mam los. Yawg los txog rau ntawm lub qhov chaw uas nag hmo yawg tuaj uas diaj ntoo uas nyob ntawd ces yawg mam ntsia pem qaum kev, ua cas lub ntxa tshiab tshiab pem tiag. Ces yawg ntshai ces yawg khiav los lawm. Yawg khiav los ces yawg tsis kav tuaj lauj. Ces yawg los nyob ces txawm muaj ib hnub yawg mus plob rau pem qaum tsev, muaj ib tsob vaj txiv vaj khaum txi pem. Ces yawg mus plob mas nas noog mas coob tiag tiag, yawg mus tua ib hnub, yawg tua ntau phom tshaj plaws, tua muaj 20 tawm phom 30 phom tej. Ib chim yawg los nrhiav tau kaum tawm tus xwb, rau qhov tias nyob hauv no tua ho siab lawm, yawg thiaj mus nce nyob saum pas lub chaw ces yawg xav ces yawg tua tua kom ib chim yawg mam los khaws ces tau ntau no. Tab sis muaj tus tsov liab nyob hauv, tsov liab twb khaws lawm. Ces yawg tau ib co ces yawg nqa los tsev. Ces yawg tseem los tham rau yawg yawm yij hais tias, Yawm yij, tsob ntoo pem roob pem qaum tsev pem na, vaj khaum pem txi nquab nas noog noj tshaj, koj xyeej nws wb mus tua. Niam Yim tias, Tsis ua tsi, mus ces mus xwb a. Yog ntawd tau tuav tsuj phom tso mam mus. Ces hnub ntawd niam Yim tuav ib hnub tshuaj phom, ces tag kis ob tug tseem mus. Ob tug mus ces niam Yim tsis xav tias yuav muaj tsov liab yuav khaws tej niag nas noog ntawd thiab, ces Yim thiab ob tug tseem nce mus rau saum niag dab laug lub chaw saud. Ces niam Yim ob tug tua los, ob tug tua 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 ces ob tug tseem tshuaj phom tag. Ces ob tug los khaws no ua cas pom tus puav sib nrhav hauv xwb. Ob tug tua muaj 10 tawm phom 30 tawm phom, ob tug khaws tau ib leeg khaws tau 10 tawm tus xwb. Ces niam Yim thiaj hais rau niag dab laug tias, Ab dab laug, ua cas wb ib tua ntau phom npaum no es cas nyuam qhuav tau npaum no tus xwb, yog ua cas mas? Niag dab laug tias, Ab xyov a, hnub ib kuv twb tua kuj no thiab tiag Yim, kuv twb tua ntau phom tshaj kuv los khaws kuj tau npaum no thiab xwb a. Ces ob tug tsis xav tias yog tsov liab thiab no, ob tug kuj tsis paub li os thaum ntawd na. Ces ob tug tseem los tsev lawm, ces hnub tom qab ces ob tug tuav ib hnub tshuaj phom, ces ob tug so ib hnub ces tag kis ob tug rov qab tuaj. Hnub peb ces ob tug rov qab tuaj ces niam Yim thiaj hais dab laug tias, Ab, ua no dab laug, tua no ces wb los khaws tsis tau noog ces tej zaum tej tug poob nws tsis sab ces nws khiav ces tuag nram teb wb nrhiav tsis pom ces hais no, koj nce mus tua tso, koj tua koj tshuaj phom tas ces koj nqes los kuv mam nce mus tua es koj nyob no khaws. Koj tua kuv khaws ib kuv mam tua koj khaws. Ces niag dab laug txawm ua li mas ces dab laug txawm nce rau saum lub chaw lawm. Ces niam Yim nyob ntawm hauv paus ntoo ntsia, dab laug tua ib phom tug nquab poob nthav nrad. Ces Yim nyuam qhuav ib nyuag rhais ruam nram hav xwb ua cas hnov ruaj ruaj nrad, ces Yim tib xav cas liab pliv lawm. Ces Yim xav tias yog dab tsi ni? Ua cas ces Yim rov qab tua ib phom, yog Yim ntsia poob nthav nrad ntag, Yim mus khaws tsis pom hlo li ntag. Yawm Yim ntshai ntag lauj ko. Ces yawm Yim thiaj mus nyob rau nram ces uas dab laug tua nrad thwm tau lub chaw nrad ces yawm Yim ntsia dab laug tua ib phom poob nthav ib tug nquab los thiab. Ces Yim ntsia no cas liab pliv los khaws no yog tug tsov liab ntag, khaws nkaus kwv kiag mus noj kiag sab tom ntej lawm. Ces Yim nta hlo phom nws ho ploj kiag lawm. Ces yawm Yim nyob nyob tua teb tus nas poob nthav ntawm Yim sab tod, cas ya ntxiag los khaws. Yawm Yim nta hlo phom tib phom rau tib plhaw kuag kuag nrad lawm. Yawm Yim thiaj hu niag dab laug, Dab laug, nqes los nqes los nqes los, nqes los kuv tua tus tsov sub. Ces dab laug xav tias tua tsov loj ces dab laug tshee thiab dab laug ntshai thiab ne. Dab laug tsis tshua kav nqes los ces dab laug tias, Yawm Yim, koj tua tus tsov dab tsi na? Tua tus tsov ces nce los saum no xwb mas, koj tsuas kom kuv nqes los na. Ces yawm Yim tias, Kav tsij nqes los mas, kav tsij nqes los. Ces dab laug xav xav ces dab laug thiaj nqes los. Dab laug nqes kiag los ntag, los txog ntua ob tug txawm mus taug nram ntej, tuag tus tsov liab nrad ntag. Ces ob tug nqa tsov liab los ces ob tug los txog ces dab laug, ob tug muab tsov liab tua, muab tseev tas, muab ua noj tas ces dab laug txawm hais rau yawm Yim hais tias, Ab, yawm Yim, kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj rau nraum tiaj plaib nraud, koj nrog kuv mus coj ua kuv poj niam. Ces yawm Yim kuj hais tias, Ab, dab laug, tsuas koj tham tau ces mus kuj mus xwb tiag, tsuas poj niam xwb mas yawm Yim nrog koj mus hlo li. Ces hmo ntawd ces ob tug txawm kiam hmo ntxov zog, ces ob tug noj tas ces ob tug txawm mus coj niag ntxhais no los lauj, coj niag hluas nkauj kab mauj no los ua niag tub Yim poj niam. Ces los ces niag tub Yim tsis pab li lauj, nws yeej nqa nws tshuaj phom nws plob nws los ib hnub, plob plob tshuaj phom tas nws mam los. Ces nws yeej tsis pab niag poj niam ua ib hnub teb, poj niam tsuas nrog niam txiv thiab nrog cov muam cov kwv mus ua teb xwb ces niag poj niam tsis xav nyob, poj niam ua quaj ces niag poj niam thiaj hais rau niag txiv Yaj tias, Ab txiv, Yim twb tsis pab kuv ua teb li es, twb tsis nrog peb ua teb li es, Yim zoo no los yog Yim yuav tau kuv es Yim tsis nyiam kuv es Yim thiaj tsis mus nrog peb ua teb. Niag txiv thiaj hais rau niag nyab tias, Me nyab, koj txhob xav dab tsi os. Niag Yim ntawd ces yeej zoo ntawd, ib sim neej nws yeej zoo li ntawd. Nws los nrog peb txij thaum nws loj hlob los ces thaum nws me nws hnub nyoog muaj 10 xyoo xwb nws yeej plob, plob plob los txog thaum nws laus no los yuav koj los nws tseem plob li no, tsis pab peb ua hnub teb ne. Ces nyab kuj tsis ua cas thiab, rau qhov tias niag Yim kuj tsis ntaus tsis ua cas nws thiab ces nws tsis pom qab ua cas. Niag Yim mus plob los tau nqaij los kuj los nqa los rau lawv noj thiab. Ces muaj ib hnub lub sij hawm thaum dob nplej es las nplej ntawd, ces ntuj los nag xuj xuav ntawd ces niag txiv ces cem Yim ces kom Yim txhob mus plob plob lawm, Yim kav tsij mus pab nyab ua teb no na. Ces niag Yim los yuav tau niag nyab ces Yim tsis pab ua teb ces muaj ib tug kwv twb yuav tau ib tug poj niam los thiab ces niag txiv yawg thiaj muab ob tug laib kom ob tug cais tsis pub lawv nrog ob tug nyob lawm. Rau qhov tias niag Yim nrog lawv niag niam niag txiv nyob los Yim twb tsis pab ua teb ces ib chim niag niam ntxawm tsis nyiam no na. Ces kom ob tug cais, ces ob tug cais ces niag Yim nws mus plob tsis los pab niag poj niam ua noj ua haus, tsis pab poj niam ua liaj ua teb lauj. Ces niag txiv muab cem cem ces niag txiv thiaj, thaum lub sij hawm las nplej, ces niag txiv thiaj kom niag Yim mus nrog poj niam las nplej tom teb, pw tom teb txhob mus plob plob lawm, plob tsis tau noj. Plob ntawd xwb tsis pab poj niam ua noj ua haus, lub neej caum tsis cuag luag xwb, muab cem cem ces niag Yim thiaj li mus nrog poj niam pw tom teb tau ob hmos. Ces niag Yim thiaj li hais tias, Koj niam, koj nyob tso es yuav tsaus ntuj tso kuv mus plob pem kwj ha pem seb puas muaj tus puav nqaij rau wb, tua tau tus puav nas wb noj no na. Ces niag Yim txawm mus plob lawm, plob plob ib chim lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj ntawd ntag lauj koj, lub sij hawm uas ntsia hauv hav zoov mas nws yeej tsaus zuag lawm ntag. Kuj pom neeg thiab pom zeem tsis tshua tseeb. Ces Yim txawm tev tau ib daim nplooj, ib daim tawv qhau ntxais ntxais dib nas no na, tsis muaj nas ces Yim txawm ntxais ntxais dib nas ces Yim hnov ntaus ntaus yoov Yim nrab qaum tuaj, ntaus ntaus yoov thiab Yim hnov tsw lwj ntag na ko. Ces Yim txawm mam mam tig los xam kiag xauj ntsia kiag rau pem Yim qub qab, ua cas tib tug tuag hle hle nplaig pem rau Yim, ob lub qhov muag hle los poob txog ntawm qab pob tsaig hos. Ob tib tug tuag tes mas puas txwm tawg pleb tib ntees ntaus ntaus yoov hos luag luag rau Yim ntag. Yim ntsia kiag npab tus tuag ntawd ces Yim tos nco xwb Yim puas txwm khiav xa hav nplooj ntse tawg tas tshwm plaws nram luag teb nram no. Yim dhia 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 los txog ntua nram niag poj niam no tsev teb xwb. Niag poj niam tias, Yim, koj ua tsi cas koj khiav npaum koj na, koj phom dab tsi na? Yim twb piav tsis tau rau poj niam li. Yim saib Yim rab phom no tshuav txhab kaum phom lawm xwb. Ces Yim poj niam mas hais tias, Koj ua cas koj khiav dab tsi, koj phom dab tsi os? Thaum ntawd twb tsaus ntuj zuag ntag, niag poj niam twb ua zaub siav tos Yim xwb. Ces Yim mam los tsis kam tham rau poj niam li os, hmo ntawd na Yim tsis kam tham ces tag kis noj hmo tas pw tag kis ces Yim mam tham rau Yim poj niam tias, Ob, koj niam, nag hmo kuv mus tua nas pem luag teb es pem kwj ha pem, kuv cav ntxais ntxais qhau dib nas kuv hnov ntaus ntaus yoov ntawm kuv nrab qaum tuaj, kuv tsw tsw lwj kuv tig ntsia tib tug niag tuag xiav lus hos. Ob, tej tes tawg pleb nrees ntsej muag tawg pleb nrees mas puas txwm luag luag rau kuv ces tos nco kuv twb khiav hav nplooj ntse tawg tas tshwm nram luag teb nram no lawm. Nag hmo tau kuv tsis kam piav qhia koj uas kuv pom niag tuag no ces Yim tsis kam pw teb lauj. Thaum ntawd na Yim tsis kam pw teb ces Yim tseem kom ob hnub ntawd ob tug los mus tsev xwb no. Ces ob tug niag poj niam ua tsis tau cas ces poj niam los mus tsev, nrog Yim los mus tsev ces txij ntua thaum ntawd ces niag Yim ntawd yeej tsis kam plob li lauj. Nws pom ntawd ces nws tsis kam plob ces nws ntshai tshaj plaws tsis kam plob ces nws thiaj los pab poj niam ua noj ua haus ces nws tsis kam plob li lawm. Ho hais txog ntawm tus tsov liab no mas, tsov liab mas ib txwm yog tsov tub sab no peb cov laus hais na. Mas rau qhov tias nws yog yam tsiaj me tom tsis tau ub no noj mas nws pheej mus nyiag tej tsiaj uas lawv tua ntawd noj. Mas muaj qee thaum mas yog nej mus plob tua tau nas uas nej ntim hnab suab pob nej sia nraud pob tw mas nws pheej los kov pheej los dawj mas tej zaum mas yog tsov liab no, nej ua zoo saib mas yog tsov liab no, mas niag tsov liab mas pheej los nyiag li ntawd no. Ho zaj kuv piav tub Yim tsis pab niam txiv ua noj ua haus, nyiam plob ces los xaus no xwb. Rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, txhawb mloog kom tej tug nyuaj nyuaj siab los kom mloog tej dab neeg ua kev lom zem kom nws txhob nyuaj siab. Es zaj kuv piav los xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo.